Loron di'ak maluk haree-na'in televizaun GMN, no rona-na'in Rádiu FM Nasionál mak Kristu hadomi. Hamutuk fali ho ha'u, Amu Nelinho, iha reflesaun hamutuk ho tema Sai Matadalan ba Ema Sira Ne'ebé La'o Sala Dalan. Atu haklean kona-ba tema ida-ne'e ha'u sei lori ita ba rona hamutuk Maromak nia liafuan ne'ebé sei haktuir hosi Evanjelista São Mateus, kapítulu 5, versíkulu 13 to'o 19. Iha tempu ne'ebá Jesus lia-tun ba ema lubun boot ne'ebé mai rona nia. Imi mak masin rai nian, maibé masin lakon karik nia meer, oinsá loos bele hameer fali nia? Nia la soi ona ba buat ida. Nia soi de'it atu soe ba li'ur, ema atu sama. Imi mak mundu nia naroman. Sidade ne'ebé harii iha foho leten labele subar an. Ema la sunu lakan ahi oan hodi tau iha fatin okos, maibé tau iha fatin aas, hodi leno ema hotu iha uma laran. Imi-nia roman sei nabilan mós hanesan ne'e iha ema sira oin, atu sira haree buat di'ak imi halo, sira hahi'i imi-nia Aman iha lalehan. Imi keta hanoin katak ha'u mai atu halakon tiha lei ka profeta sira. Ha'u mai la'ós atu halakon, maibé atu halo tuir loloos. Ha'u dehan lia-loos ba imi: maski lalehan no rai lakon, lei baluk ida mós sei la lakon, sei halo tuir hotu. Tan ne'e ema ne'ebé la halo tuir ukun-fuan hirak ne'e ida, maski ukun-fuan ki'ikoan, hodi hanorin nune'e ba ema, nia sei sai ki'ik liu iha reinu lalehan. Maibé ema ne'ebé moris tuir didi'ak ukun-fuan hodi hanorin ema seluk, nia sei sai boot iha reinu lalehan. Maluk sira mak Kristu hadomi. Iha dia 1 de agosto, Igreja selebra loron Santu Aloysius Afonso Maria. Santu Afonso Maria, bispu i doutór da Igreja. Santu ida-ne'e ita bele dehan famozu iha nia tempu. Tanba saida? Tanba ho nia moris rasik, nia halo buat hotu la'o tuir Maromak nia hakarak. Kuandu ita lee nia istória moris nian, nia mai hosi família ida ne'ebé di'ak, família kristaun ida ne'ebé di'ak, kristaun ida ne'ebé forte, no hetan edukasaun ida ne'ebé di'ak hosi nia família rasik. Nia aman ema militár ida, eduka nia tuir dalan militár. Oinsá hala'o moris, oinsá kontinua moris. Buat ne'ebé nia aprende, buat ne'ebé nia hetan hosi família, ida-ne'e nia kontinua iha nia moris. Tanba ne'e nia hatene oinsá atu hala'o moris iha situasaun hotu. Situasaun ida ne'ebé susar, situasaun ida ne'ebé terus, nia aprende hotu iha ne'ebá. Iha nia istória dehan katak, durante nia moris nia família, nia aman hanesan militár ida, fó tempu ba nia, semana ida dala ida, nia tenke toba iha rai. Toba iha rai, hodi koko nia, oinsá atu luta iha loron oin mai. Hasoru ho situasaun ida ne'ebé prontu, oinsá atu hala'o moris. Nia ema matenek ida, tan ne'e maka wainhira nia halo, nia ho idade 16 de'it, nia akaba ona nia doutoramentu iha direitu sivíl nian. Hosi buat ne'ebé nia hetan, nia aplika ida-ne'e iha nia moris. Nia sai advogadu, nia sai pengacara ne'ebé famozu iha nia tempu. Hodi defende, hodi luta, hodi hasoru ema sira ne'ebé halo buat la loos. Iha nia tempu nia hetan koñesimentu barak. Nia hetan koñesimentu oioin, apresiasaun oioin mai husi ema, tanba nia defende direitu ema seluk nian. Maibé iha momentu ida tuir istória katak nia labele defende buat balu, ema manán tiha nia iha tribunál, hosi situasaun ne'ebé nia iha, ikus mai nia deside oinsá atu fila ou hala'o fali moris seluk. Tan ne'e nia buka iha tempu silénsiu nia laran, nia bá iha kapela ida, nia halo nia orasaun mesak-mesak, iha tempu ne'ebá maka nia hetan naroman, hetan naroman ida ne'ebé ko'alia ba nia: Ha'u presiza ó. Ha'u hakarak ó halo buat ida. Ha'u hakarak ó halo buat ida mai ha'u. Ho lian ida-ne'e mak halo nia, bolu nia, oinsá atu husik buat ne'ebé nia iha, hodi buka de'it buat ne'ebé Maromak hakarak. Ho situasaun ne'ebé nia iha, nia la'o ho tempu ne'ebé iha, nia aprende buat barak, ikus mai sai tiha padre, nia haklaken Maromak nia liafuan, no iha tempu ne'ebé nia defende buat hotu, foti mós nia sai bispu. No hosi ida situasaun ne'ebé nia iha, nia defende nafatin buat ne'ebé loos, hatuur buat ne'ebé loos iha fatin ne'ebé loos. Tan ne'e ita haree, hosi evanjellu ohin, ko'alia momoos, nia sai duni hanesan matadalan ida. Hatudu duni dalan ba ema sira ne'ebé la'o sala dalan. Hanorin duni ema oinsá atu la'o iha dalan ne'ebé loos. Nia haree ema iha situasaun ne'ebá, la'o iha nakukun laran, nia fó konsellu ba sira. Oinsá atu muda hosi nakukun ba fali naroman. Oinsá atu la'o fali iha dalan ne'ebé Maromak nian. Oinsá atu orienta an, orienta moris ne'e la'o tuir Na'i Maromak nia dalan. Tanba ne'e evanjellu ohin ne'e ko'alia momoos hahalok sira ne'ebé nia hatudu iha moris. Nia sai hanesan naroman ida ne'ebé leno dalan ba ema seluk iha situasaun ne'ebé nakukun. Nia sai hanesan naroman ida ne'ebé lori ema atu komprende didi'ak Maromak nia hakarak iha moris. Nia sai hanesan masin ida ne'ebé atu hameer duni, atu halo buat ne'e sai di'ak duni ba oin. Tanba ne'e maka evanjellu ohin ita rona iha ikus dehan katak, sé mak hanorin buat ne'ebé nia rona ba ema seluk, nia sei hetan fatin di'ak iha Maromak futar oin. Nia sei hetan fatin ne'ebé furak iha Maromak nia reinu. Tanba ne'e nia hatudu ezemplu ne'ebé di'ak. Hanesan Santu Afonso hahalok ne'ebé hatudu hahalok ne'ebé di'ak ba ema hotu. Nia hakarak mós konvida ita ida-idak atu iha moris ita mós bele sai matadalan ba ema sira ne'ebé la'o sala dalan. Dala barak iha moris ita hasoru ema balu ne'ebé sees husi dalan ne'ebé loos. Ita haree de'it, oinsá ita buka dalan atu hatudu fali. La'o iha dalan ne'ebé loos, la'o iha dalan ne'ebé Maromak nian rasik. Tanba ne'e nia konvida ita hotu, nu'udar ema fiar-na'in, atu ita ida-idak bele mós hatudu hahalok di'ak sarani nian iha ne'ebé ita iha ba. Hahú hosi ita-nia an, ita-nia an atu bele dada mós ema seluk. Hahú hosi ita-nia moris rasik. Ita-nia moris ne'e kuandu di'ak, ita mós bele hatudu de'it buat ne'ebé ita iha ba ema seluk atu la'o tuir dalan ne'ebé loos. Tanba ne'e santu ida-ne'e hanorin ita buka haka'as an, buka deskobre Maromak nia hakarak iha ita-nia moris, deskobre Maromak nia planu iha ita ida-idak nia an. Ita reza atu ita ida-idak iha moris, hala'o moris ne'e tuir Na'i Maromak nia dalan, hala'o moris ne'e tuir Jesus Kristu nia hanorin sira. Tanba Kristu bolu ita atu halo buat ne'ebé loos, atu halo buat ne'ebé tuir nia hakarak. Hanorin buat ne'ebé ó hatene. Hanorin buat di'ak ne'ebé ó hatene ba ema hotu ne'ebé ó hasoru iha moris. Hatudu la'ós liu de'it hosi ó-nia liafuan, maibé mós liu hosi hahalok sira ne'ebé ó bele hatudu ba ema iha ó-nia moris loroloron. Tanba ne'e ita reza liuhosi Santu Afonso atu ajuda ita ida-idak atu hala'o moris tuir dalan Kristu nian. Nia ne'ebé oras ne'e haksolok iha Maromak futar oin, nia hakarak atu ita ida-idak mós loron ida partisipa iha Maromak nia glória hanesan nia hatudu tiha ona.